La nelingno ketartan aphoto mate avideo pen sitame nangtum chiniji. BJP IT cell a-convener Longkiri Tisso komantu penlo APHLC along kam nangkeklemdun. Lale APHLC amen ke-en pen BJP along kejoining dun. Labangso alam neli kipuji abangke Hukum Sing Teron alangli BJP along mass joining dunlo, labangso kejoining dun ahut monit kave-ong amat BJP atum hijan mate BJP atum chikupdun datlo, la social media rat aphan kepamanghuji aphansi alanglitum la video along kepaklang arleng kepa-ongji aphansi alangtum BJP hijansi chikup aretlo. Nonta lason thakthaksi non la BJP IT cell a-convener Longkiri Tisso sitame alangli arleng kepa-ongji pu amen pen APHLC amen ke-en pensi ako BJP along kejoining dunthu a-proof ke labangso video pen helo. Lason thakthaksi kedamtang apor an sitame BJP along monit la-an dun, la-an joining dun pu hedi. Halabangso atomon rat aphan kepamanghuji aphan APHLC aphan rat atum aning kepathethedetji aphansi BJP atum la monit aveve sitame la meeting along kedun atum an chikup lappo, ke social media lo along paklangpo, lasonsi rat aphan kepalulu. Lason thakthaksi non labangso video hoi pen ta nangtum theklonglo, Hukum Sing Teron mass joining kedun ahut monit kave-ong banghini bangthom vet ajoine, sitame hala social media along kepaklangji aphan ke monit do-o nangji, la rat atum aphan a-mind kevasji aphan monit do-o nangji pu ajoine BJP atum, BJP IT cell atum, BJP top top leader atum chikupdun la a-proof ke lahelo lang.